Dok, kalau batuk jegil sama infeksi usus, obatnya apa? Atikartika. Kalau Anda, ini kan pasti infeksi usus duluan kan? Kamu terkena GERD, kamu terkena asam lambung, kemudian setelah itu terjadi batuk sampai ke infeksi usus. Ini bahasamu bahasa infeksi usus, padahal karuan infeksi. Yang pasti peradangan usus. Betul enggak? Kalau betul batukmu karena setelah asam lambung, itu artinya sudah terkena LPR, sudah sampai ke laring, dan ketika asam lambungnya terhisap oleh paru-parumu, itu akan menyebabkan sensasi batuk.